Abeg, my country people, this matter, e dey pain me, like, e dey pain me well well. When I say this thing, I dey vex, I dey vex, I dey vex. Like say na bad thing for person to carry pikin come and make everybody see. Oh, no wonder people no dey carry their pikin come out for social media. Na our sister wey be say Mercy Chinwo don carry pikin come out. People don dey talk, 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 talk wetin dey their mouth. I no understand. Abeg, wetin be the big deal say person carry pikin come out? Just check out this picture wey dey show for your screen right now. How dem go open mouth talk say Mercy Chinwo pikin na Nathaniel Bassey pikin? No, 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 e no clear. This story no clear. See, people, make una mind una business. We have so many things to go through in this country, and things like this shouldn't even bother us at all. Rather, we should look for a way to sort out these issues in this country. See, so many things that happen, we just dey here dey talk about other people private affairs. See, you wey dey carry this rumor dey waka, you wey dey, your own wife, how your own pikin resemble you, you wey dey talk, you wey dey carry this thing dey waka, your own pikin no resemble your landlord. I dey ask you. You, even your own pikin no resemble your friend pikin. So this man, I come just dey disturb the celebrity, the life of a celebrity. I don't even know the adjective to use in qualifying it. It's becoming so, so, so bad for them that, will I say for them, but the whole thing is not really appealing good on them. Abeg, make we no talk this thing again. And I hear me so, as I don talk so, na so. Make nobody say that pikin na Nathaniel Bassey get am. Abeg, na Mercy Chinwo with im husband. Una hear me, abi? Ehen. I don go.